sequência de emissão de parecer sobre o caráter de urgência da iniciativa legislativa no dia 11 de agosto e em conformidade com o conteúdo do mesmo. Dois. A Comissão C e a Comissão Especializada Permanente relevante em matéria orçamental e finanças públicas, conforme lei determina especificamente a deliberação do Parlamento Nacional número 3/2023, de 5 de julho, repetindo e nos termos do número 2 do artigo 204 Constitucional, elaborar relatório e parecer fundamentado sobre as propostas de OJE e de alterações à OJE, que deve ter em conta os pareceres setoriais produzidos pelas demais comissões especializadas permanentes. Três. A iniciativa legislativa em apreço inclui um preâmbulo articulado composto por nove artigos, agrupados em cinco capítulos, e um anexo composto por 12 tabelas orçamentais, e introduz alterações aos orçamentos para 2023 dos três subsetores, do setor público administrativo, setor público administrativo, Administração Central, RAEOA e Segurança Social. Quatro. Com a entrega da proposta de lei, foi também entregue pelo Governo ao Parlamento Nacional a respectiva exposição de motivos, os relatórios, os desenvolvimentos orçamentais e os elementos informativos previstos na LEO e prestar esclarecimentos adicionais sobre a mesma, pelo Vice-Ministro das Finanças em audição conjunta promovida pela Comissão C. Cinco, nenhum dos ministros convocados compareceu às audições agendadas pela Comissão C, tendo sido substituídos todos eles pelos seus vice-ministros, exceto a Ministra da Solidariedade Social, apenas a Ministra das Finanças justificou a sua ausência. Seis, quanto à conformidade da proposta de lei em apreço com as regras legais aplicáveis à estrutura e conteúdo formal das propostas de lei orçamentária especial, a proposta da lei número 1/6, primeira, apresenta as adaptações necessárias e adequadas à alteração orçamental que se propõe fazer nos documentos de suporte previsto da LEO. Nada parece obstar. Assim, a apreciação e votação em plenário da proposta de lei de alteração ao Orçamento Geral do Estado para 2023, nos termos dos artigos 166 e seguintes do regime do Parlamento Nacional. Sete, a justificação da apresentação do OJE retificativo foi, nas palavras do Governo, não prejudicar a execução das prioridades do Governo nos seus primeiros 120 dias de mandato e não atrasar a preparação do Orçamento Geral do Estado para 2024, ajustar a estrutura do orçamento à nova estrutura orgânica do Governo, imprimir uma maior contenção nas contas públicas, para maior eficiência no uso do dinheiro público e maior eficácia do investimento público, ajustar as taxas de imposto seletivo de consumo e dos direitos aduaneiros de importação aplicáveis em 2023, combater a contínua e persistente inflação que afeta os cidadãos, assegurar um maior rigor e transparência na execução do Orçamento Geral do Estado e nas contas públicas e clarificar o conceito de estabelecimento estável previsto na lei tributária. Oito, para além de propor alterações ao articulado e tabela da lei do OJE para 2023 e a lei tributária, a proposta de lei propõe-se ainda alterar 18 artigos da lei de enquadramento do OJE e da gestão financeira pública, aditar um novo artigo à mesma lei e revogar parcialmente os outros três. Tratando-se esta última de uma iniciativa que esta Comissão acolheu vivamente e bem da qualidade da gestão das finanças públicas, mas que, na sua opinião, poderia ter ido muito mais longe e incluir outros artigos que também carecem de uma revisão cuidada da LEO, na opinião da Comissão C. Nove, as alterações propostas pelo Governo à LEO implicarão, entre outras mudanças nas dotações orçamentais, a eliminação da Lei das Grandes Opções do Plano e a criação, em seu lugar, do Plano Anual de Investimento Estratégico, algumas melhorias da redação do diploma, nomeadamente para ajustar o texto à decisão do Tribunal de Recurso no acórdão 03/Constituição/2022 TF, bem como a limitação dos poderes do Ministro das Finanças. Prezidénsia, a imposição do limite temporal para a possibilidade de efetuarem pagamentos até o dia 15 de janeiro, quando autorizadas e registradas até 31 de dezembro. A imposição do limite de 20% nas alterações das dotações orçamentais, a partir das quais o montante seja transferido. A proibição de alterações orçamentais que tenham origem nas categorias de salários e vencimentos ou rubricas salários e abonos regulares e permanentes e da rubrica de capital de desenvolvimento, o alargamento do prazo de entrega do parecer sobre a CGE por parte da Câmara de Contas e eliminação da certificação da CGE pela Câmara de Contas. 10. As tabelas orçamentais do anexo à proposta de lei número 5, 6, 8, 9, 11 e 12 passam agora a ser apresentadas como parte da classificação económica, cinco novas categorias de primeiro nível, passando as anteriores 19 categorias para subcategorias de segundo nível, aumentando o nível de debate da informação apresentada ao Parlamento Nacional e a sua compreensão. Contudo, essas alterações não constam do decreto do Governo número 12, desculpa, número 19, de 11 de maio, que aprovou os classificadores orçamentais a coberto no número 3 do artigo 11 da LEO, criando um vazio de regulamentação que é necessário rapidamente ultrapassar. 11. Por seu turno, a alteração proposta pelo Governo à alínea 1 do artigo 1 da Lei Tributária não é uma questão linear para a Comissão B, o que causa naturalmente também apreensão à Comissão C. Trata-se, para a primeira, da necessidade de harmonizar o entendimento da resolução. Da Autoridade Tributária Timor-Leste sobre o conceito de estabelecimento estável, com a Resolução do Parlamento Nacional número 27/2022, de 20 de julho, que ratificou a Convenção entre a República Portuguesa e a República Democrática de Timor-Leste para evitar a dupla tributação e prevenir a evasão fiscal em matéria de impostos sobre o rendimento. A convenção, essa que segue um entendimento jurídico distinto do Governo relativamente ao conceito em questão. 12. A despesa global consolidada inscrita na proposta de lei do Orçamento Retificativo para 2023 perpassa 1 bilhão 960 milhões 470 mil 418 dólares americanos. Esse valor é inferior ao limite de despesa anteriormente aprovada pela Lei do OGE 2023 em 9,1%. 13. A execução orçamental de responsabilidade do governo anterior, aferida com base nos pagamentos efetuados até 30 de junho de 2023, último dia do seu mandato, acumulava 558,3 milhões de dólares. Entre o 1 de julho e o dia 12 de agosto de 2022, os pagamentos realizados pelo novo governo somavam mais 126,1 milhões de dólares. Assim, a execução orçamental da despesa acumulada desde o início do ano, incluindo o pagamento de obrigações, cifrava-se em 789,0 milhões de dólares, 29,2% à data de 12 de agosto. 14. A proposta de lei prevê uma redução das transferências do Fundo Petrolífero em 2023 de 1 bilhão 346 milhões 90 mil dólares americanos para 1 bilhão 208 milhões 194 mil 889 dólares. O saldo de abertura do Fundo Petrolífero em 2023 era de 16,225 mil milhões de dólares, estando a sua riqueza presentemente estimada em 17,338 milhões. 15. O valor do rendimento sustentável estimado, RSE, manter-se-á inalterado até final do ano e os levantamentos acima do RSE reduzem-se com a aprovação do OGE retificativo para 2023 de adjudicados para 718 milhões. 16. O OJE retifikativu manterá os 46 programas contemplados na lei do OJE 2023 e também diversos ministérios e duas secretarias de Estado sofreram mudanças do oitavo para o nono governo. Os novos ministérios foram criados, tendo sido extintas a Agência Nacional de Planeamento, Monitorização e Avaliação, ANAPMA, Autoridade Nacional para a Água e Saneamento, ANAS, e Autoridade Nacional para a Eletricidade, ANEEL. 17. A execução orçamental referente à despesa do Fundo das Infraestruturas é deficiente, atingindo a 17 de agosto do corrente financeiro apenas 26,9%, percentual, um nível manifestante reduzido. Assim, a alteração orçamental proposta pelo Governo para o Fundo das Infraestruturas apresenta um decréscimo no valor de 25 milhões de dólares, o que parece ser justificado. 18. O montante das despesas correntes reduzir-se-á dos atuais 1.470 milhões de dólares para 1.352 milhões, enquanto a verba destinada à despesa de capital passará de 330 milhões de dólares para 281 milhões. 19. A receita doméstica total a arrecadar em 2023 deverá aumentar de 175 para 179 milhões de dólares. 20. A RAEOA continuará a não receber quaisquer transferências da Administração Central este ano. 21. O saldo da Caixa utilizado para financiar o OJE em 2023 mantém-se nos atuais 200 milhões de dólares e o financiamento do OJE de 2023 assegurado com recurso a empréstimos seja reduzido de 74 para 35 milhões de dólares. 22. O orçamento orçamental direto da Austrália e da União UE aumentará de 4,9 para 10,4 milhões de dólares. A Austrália aumenta esse tipo de apoio dos iniciais 3,3 milhões de dólares previstos no OJE 2023 para 7,1 milhões, enquanto a UE aumenta o AOD de 1,6 para 3,3 milhões de dólares. 23. A reserva de contingência será reduzida dos atuais 66 milhões de dólares para 31 milhões. 24. Os projetos sob a forma de parceria público-privada previstos para os próximos anos mantêm-se inalterados. 25. O governo prevê dar continuidade ao recurso do processo de descentralização em curso e o orçamento destinado a cada município mantém-se inalterado, com execução da RAEOA e da Ataúro, que reduz em 36,2 milhões e 10 milhões, respectivamente. 26. As transferências da Administração Central para a Segurança Social aumentarão de 67,86 para 75,86 milhões de dólares, para acomodar o aumento da despesa com o pagamento da pensão social, que sofreu um aumento em 2023. 27. O governo estabeleceu cinco metas-chave de política económica para os próximos 5 anos: atingir uma taxa de crescimento do PIB igual ou superior a 5%, promover a criação de 50 mil novos empregos, reduzir em 10% a taxa de pobreza, aumentar a arrecadação de receitas domésticas para 16% do Produto Interno Bruto, PIB, e melhorar a gestão e sustentabilidade das finanças públicas. 28. As estimativas do governo para o crescimento real do PIB não petrolífero de Timor-Leste apontam para uma redução dos 3,9% projetados para o ano 2022 para 2,0% em 2023, antes de regressar a uma trajetória consistente de crescimento no próximo ano, quando deverá registrar uma taxa de crescimento anual de 3,9% é resultado de uma maior execução da despesa pública no primeiro ano completo do novo governo. Projeta também o Executivo um crescimento económico positivo consistente de Timor-Leste no médio prazo, 2025 a 2027. 29. No que se refere à projeção do crescimento económico global, as previsões apontam para uma ligeira desaceleração em virtude principalmente da guerra na Ucrânia, passando de 3,5% em 2022 para 3,0% em 2023, perspetivando-se que as economias avançadas cresçam neste ano 1,5%, enquanto as economias emergentes e em desenvolvimento deverão crescer cerca de 4,0%. 30. No tocante à taxa de inflação doméstica, o governo perspetiva para 2023 que se mantenha elevada em torno dos 6% e a contração da mesma no próximo ano. 31. O setor privado em Timor-Leste começa a dar sinais de crescimento, conforme atesta o montante e o custo de crédito. A taxa de juros de empréstimos comerciais homóloga, medida em junho de 2023, fixava-se em 10,67%, depois de 11,3% praticados pela banca comercial até ao mês anterior. 32. O novo governo apresenta como prioridade as medidas governamentais dos seus primeiros 120 dias de governação até final do ano 2023, reformar a legislação para simplificar processos e reduzir a burocracia e aumentar a facilidade de fazer negócio, lançar as bases para estabelecer uma empresa de investimento estatal, a Timor-Leste Invest Corporation, TLIC, e o Banco de Desenvolvimento de Timor-Leste, BDTL, aprimorar o PER, reestruturar os conselhos de administração de Timor Air e da ANDPM, iniciar os projetos de reabilitação essenciais, garantir o acesso à eletricidade a 20% da população que ainda não a tem, concluir a instalação do cabo de fibra ótica e fortalecer o sistema de telecomunicações, garantir que os hospitais e os centros de saúde estão totalmente abastecidos e equipados, reabastecer e manter a disponibilidade imediata de medicamentos essenciais em todo o país, liquidar as dívidas hospitalares internacionais, melhorar os procedimentos de emissão de passaportes, melhorar as condições de atendimento e tratamento de pessoas com deficiência, promover a transparência e prestação de contas através da realização de auditorias e trazer de volta a RAEOA ZEESM e a TAUL para a administração central. Cinco, recomendações da Comissão de Finanças Públicas ao Parlamento Nacional. A. A Comissão C recomenda que pondere operar no curto prazo uma revisão mais profunda à Lei número 2/2022, de 3 de fevereiro, LEO, do que aquela que foi proposta pelo Governo na proposta de lei número 1/6 primeira. B. Que durante o debate da generalidade da proposta de lei em plenário seja devidamente aclarado entre os membros da Comissão B e o Governo ou autoridade tributária o conceito de estabelecimento estável a acolher na alteração à lei tributária. C. Recomenda-se ainda ao Parlamento Nacional, junto do Governo, a razão pela qual nas tabelas orçamentais do anexo à proposta de lei, diversas entidades autónomas não se encontram orçamentadas, entre elas a CNA ou o CGP. D. A Lei número 2/2022, de 10 de fevereiro, enquadramento do Orçamento Geral do Estado e da Gestão Financeira Pública, deveria ser discutida em separado, o que permitiria melhor ponderação e cuidado em todo o articulado a dever, propiciando uma análise mais geral de todo o conteúdo da lei. Ao Governo. A. Recomenda-se que, de futuro, imponha maior rigor na apresentação de dados macroeconómicos e estatísticas, recorrendo à informação o mais atualizada possível. Sobre a análise do mercado de trabalho em Timor-Leste em concreto, o Governo utilizou como fonte de informação o inquérito à força de trabalho de 2021 e não o censo à população de 2022, já na altura publicado. B. Que futuramente se faça representar, sempre que possível, pelos responsáveis máximos das pastas ministeriais e não por vice-ministros. C. que na proposta orçamentária para o ano 2024, o Governo pondera apresentar as tabelas orçamentais estruturadas na forma de programas até o nível de subprograma. D, que altera urgentemente o decreto do Governo que aprovou os classificadores orçamentais a coberto no número 10 do artigo 11 da LEO, para evitar manter um vazio de regulamentação criado com alteração das tabelas orçamentais propostas pela proposta de lei em agosto. E, atendendo a que a alteração proposta pelo Governo à linha 1 do artigo 1 da Lei Tributária não é uma questão linear para a Comissão B e também gera algumas dúvidas junto da Comissão C, recomenda-se ao Governo que esclareça com os membros da Comissão B e sede de apreciação da proposta de lei número 1/6 primeira, a delimitação do conceito de estabelecimento estável. Seis, recomendações das restantes comissões. Comissão A, um, recomenda ao Governo e ao Ministério das Finanças que mantenham a prática atual de convidar o Parlamento Nacional para tomar parte do seminário Panorama Orçamentário. Dois, ao Ministério das Finanças recomenda-se a reconfiguração do portal da transparência, inserindo informação sobre taxas de execução por programa. Três, promover a precisão por parte da Comissão, assim como para a utilização mais eficaz do tempo durante as audições públicas, as entidades devem introduzir e remeter antecipadamente à Comissão os relatórios escritos de execução orçamentária, incluindo a execução de programas e atividades. Quatro, a Comissão recomenda a adoção de um controlo mais efetivo através da produção de relatórios mais detalhados sobre a utilização dos dinheiros, entre eles da merenda escolar. sejam liquidadas as dívidas internas do HNGV, com prioridade, nomeadamente, as dívidas de eletricidade existentes. Quatro, ao SAMES recomenda-se a maximização dos recursos, tendo em conta a limitação de funcionários e as regras de aprovisionamento impostas pelo regime jurídico do aprovisionamento. Recomenda-se ainda que se faça um esforço para alterar este processo, criando regras específicas de aprovisionamento para o SAMES, tornando o processo mais simples. Comissão Engenharia. Um, a UNTL, a previsão de verba adicional no orçamento retificativo seja executada e as dívidas sejam pagas e não fiquem pendentes para o próximo ano. Sete, parecer. É parecer desta comissão que, no respeito à sua configuração formal, a proposta de lei número 1/6, primeira alteração à lei número 15/2022, de 21 de dezembro, Orçamento Geral do Estado para 2023 e a lei número 2/2023, de 3 de fevereiro, enquadramento do Orçamento Geral do Estado e da gestão financeira pública, e segunda alteração à lei número 8/2008, de 30 de junho, formal, cumprindo a aprovada em reunião da Comissão de Finanças Públicas, no dia 21 de agosto de 2023, com cinco votos a favor, zero votos contra e quatro Deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada. Muito obrigada, senhora secretária. Deputada Aliança. Obrigada. Obrigada, senhora prezidente da Comissão C, senhora relatora, Sibeli Montenegro. Iha 1.5, ha'u hakarak dehan kona-ba rekomendasaun ne'ebé maka hato'o husi Komisaun C liu ba Parlamentu Nasionál. A, letra A, Komisaun C rekomenda que pondere operar no curto prazo uma revisão mais profunda à Lei número 2/2022, de 10 de fevereiro, do que aquela que foi proposta pelo Governo na proposta de lei número 1/6/1. Ne'e mós ba rekomendasaun letra B, a lei num hanesan, Governu, Parlamentu tau em conta i konsidera katak merese duni revizaun na totalidade desta lei, maibé sei apresa ou apronta em coordenação com o Governo antes de submissão do Orçamento Geral do Estado ba 2024 nian. Nune'e mós rekomendasaun ne'ebé maka to'o ba Governu i relatóriu das setoriais das comissões faz hotu ona i husu ba ninia ministériu sira atu tau konsiderasaun no halo leitura ba relatóriu setoriál ne'ebé maka to'o husi komisões parlamentares espesializadas permanentes sira. Ho nune'e ita tama ba 1.5 reuniaun, hanesan liu ba, baibain, depois da apresentação do relatório e parecer husi komisaun, ita fó tempu ba Governu atu fó resposta, maibé ita altera iha pontu ida-ne'e, tanba haree ba tempu, nune'e mós ita fó bugan ba Governu responde depois das intervenções dos distintos deputados. Ho nune'e, ita tama ba iha 1.5, segue-se o período de debate durante o qual os deputados dispõem de possibilidade de fazer intervenções de acordo com a seguinte grelha de tempos fixados globalmente em minutos por bancada parlamentar e Governo. Ho nune'e, bankada CNRT iha 23 minutos, 93 minutos, Bancada da Fretilin 57 minutos, bancada do PD tem 18 minutos, bancada do KHUNTO tem 15 minutos e bancada do PLP tem 8 minutos. Ho nune'e ha'u loke ba inskrisaun. Deskulpa, bancada PLP tem 12 minutos. Ho nune'e ha'u loke ba inskrisaun, se faz favor, distintus deputadus sira ne'ebé maka atu inskreve. Muito obrigada. Ha'u fó tempu ba intervensaun ba deputadu Antoninho Viana. Faz favor. Obrigadu. Agradese ba Maromak, ba ita, onra ba erói sira, mártir sira, onra selesoens espesiál, onra respeitu ba Prezidente, Parlamentu em exercício, ba Prezidente Meza, Primeiru-Ministru, ba membru sira hotu, kolega deputadu, deputada sira, povu sira ne'ebé akompaña, titulár sira balu ne'ebé akompaña, jornalista. Depois, onra audiénsia, momentu governu balu, i rona intervensaun da Primeiru-Ministru nian, no mós relatóriu de Komisaun C, ne'ebé fó rekomendasaun barak. Iha períodu ida-ne'e tanba meta reprezentante públiku, ne'ebé ke maiu de cidadania, atu hato'o preokupasaun ba mudaran preokupasaun liga ba diskusaun iha generalidade. Iha parte generalidade, normalmente mak ko'alia ba kultura. Ida maka ita ko'alia kona-ba prinsípiu orsamentu jerál. Rua maka ita ko'alia kona-ba estrutura orsamentu. Tolu maka ita ko'alia kona-ba sistema orsamentu jerál. Tolu ne'e iha relasaun ida ba ida. Maibé komu tempu ne'e barak, no la haree ha'u por alto nivel. Ko'alia kona-ba prinsípiu orsamentu liga ba buat rua. Ida kona-ba prinsípiu legalidade, ida seluk prinsípiu de sustentabilidade. Prinsípiu legalidade liga maka liu ba baze elaborasaun. Kualkér lei orsamentu jerál, orsamentu lejitimu, baze fundamentál maka Konstituisaun. Tuir fali mai baze Konstituisaun ne'e maka liga ba lei ke baze ba elaborasaun, aprovasaun, ezekusaun no fiskalizasaun. Ne'e maka lei de enkuadramentu orsamentu ou jestaun finanseira públika. Ida-ne'e mak baze atu konsidera atu halo elaborasaun lei OCE ka, orijinál ka, lei OCE retifikativu, ne'e mak baze. Lei ne'e, ne'e mak aserta ona regras barak-barak ne'e iha ligasaun ba lei kriminál ka, ba lei liga Kámara Kontas ka, ba lei tributáriu ka, lei hotu-hotu ne'e espíritu ne'e iha laran. I Orsamentu Jerál Estadu nia karakter ne'e anuál. Ninia projesaun sira-ne'e maka iha plurianuál. Projesaun saida? Projesaun ba makroekonómiku. Kualkér governu ida tama ho projesaun bele fó tinan ida. I karakter projetu balu ke plurianuál. Maibé lei ne'e rasik karakter anuál. Tanba ne'e, prevee iha lei, katak lei mak orienta elaborasaun lei orsamentu, orsamentu retifikativu. Entaun, tanba iha ne'e prinsípiu legalidade, entaun, iha lei ne'e hanesan lei mak orienta ba Orsamentu Jerál Estadu retifikativu. Labele orsamentu retifikativu maka orienta fali lei. Ne'e prinsípiu ida mak. Agora, iha parte prinsípiu sustentabilidade, mós, ita bele hatene katak husi estrutura ne'ebé ita, ita temi ona, Primeiru-Ministru hato'o, relatóriu iha, ita hotu preokupa sustentabilidade ekonomia ita-nia rai, i produsaun laidan la sufisiente, i reseitas mós hanesan ne'e, entaun, quer dizer, sustentabilidade ba anu fiskál, mós sustentabilidade ba oin, será que está certo? Ne'e mós ita bele garante katak 2034 karik, ita hetan patrun husi ne'ebé, para garante até 2020, 2034, ita kuandu. Entaun, projesaun ne'ebé akontese iha ne'ebá, hatudu ona katak sustentabilidade em questão. Koloka kestaun. Saida mak ita presiza halo para garante sustentabilidade ba oin? Prontu, ida-ne'e hanesan pergunta ne'ebé bele hato'o sustentabilidade, aspetu ekonómiku no mós finanseiru. Kestaun ida sedu tuirmai, ha'u hakarak hato'o de'it sistema finansiamentu orsamentu ne'ebé ke ita iha, husi estrutura orsamentu ne'ebé ke iha, ita hatene katak reseitas ne'ebé ke tama mínimu duké despeza ne'ebé ke ita iha. Entaun buat ida mak ita halo, ha'u dúvida atu husu. Se ita konsege atu tun taxa de importasaun, i previzaun orsamentu ne'ebé ke liu ba iha 175 milhões dólar Amérika husi reseita doméstiku. Maibé, sá fórmula mak ita bele uza, ke reseitas ne'e bele sai 179 milhões dólar amerikanu. Mezmu ke ita halo redusaun ba taxa ne'ebé ita propoin iha orsamentu. Ida-ne'e maka hanesan dúvida mai ita. Mezmu ke redusaun ba orsamentu ne'e normál, maibé redusaun ba orsamentu husi orsamentu ne'ebé agora daudaun ne'e, husi kategoria lima ne'ebé iha ne'e, maibé kategoria redusaun ne'e barak liu maka husi kapitál dezenvolvimentu, liuliu fokus liu maka iha ministériu estatál. Kuaze audiénsia ne'e hotu-hotu dehan ministériu, ha'u hakarak dehan halo avaliasaun buat balu ne'ebé ke la'o tiha ona, maibé la'o daudaun. Maibé será ke redusaun ida-ne'e bele hasa'e kresimentu ida ohin hatete ne'e? Redusaun sira iha kapitál dezenvolvimentu sira ne'ebé ke la'o ne'e, bele mós halo kresimentu ne'ebé ohin hatete katak husi 175 milhões sa'e fali 179 milhões. Ne'e pergunta, ita bele haree took. Maibé, ida-ne'e redusaun ne'e loos ka lae, ou rasionál ka lae, tanba buat barak ke liga ba povu nia nesesidade. Ha'u hanoin la buat ida ke tanba ministériu kala identifika la liga ho nesesidade povu, bele redús, maibé governu uluk mós sente katak hirak-ne'e iha relasaun ho nesesidade povu rasik. Maibé prontu, governu bele justifika mai. Signifika sistema orsamentu ne'e liga ba previzaun, projesaun orsamentu reseitas hira mak atu bele tama, i previzaun orsamentu hira mak atu uza ba despeza ba ida-ne'e, hodi garante ida prinsípiu sustentabilidade ba oin. Prontu, hirak-ne'e, ita hotu atu bele hato'o ba povu, tanba povu nia nesesidade maka oin, kualkér governu ne'ebé sai, atu bele halo buat balu, ke bele liga ba sira-nia interese, maibé mós ita tenke esklarese ba malu. Agora, última esplikasaun ho Señores deputados, por favor de concluir, porque ita segue iha 1.7. Cada intervenção não ultrapassa 5 minutos. Desculpa, senhor primeiro-ministro. Se faz favor, por favor, concluir. Ok, entaun, ne'e, obrigadu barak ba prezidente ezersísiu, ha'u barak ha'u-nia tempu ne'e, i karik ha'u-nia intervensaun ne'e la bom ba prezidente ezersísiu nia laran, no viola regras karik, ha'u husu perdaun, tanba ha'u buka tenta atu halo clear hotu nia karak, mas la konsege. Obrigadu. Obrigada, senhor deputado. Tuirmai, senhora deputada Maria Rangel. Muito obrigada, senhora presidente em exercício. Señores Vise-Prezidente, Señor Sekretáriu Meza, Señores Distintus Deputadus, Señor Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, no elementu governamentais tomak. Ohin, Parlamentu Nasionál marka fali istória foun ida, hodi halo debate orsamentu retifikativu i halo alterasaun ba iha Lei Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé maka governu anteriór aprova, no mós ezekuta ona sorin balu i sorin balu seidauk ezekuta. Hodi nune'e oitavu governu mai hodi polítika atu halo alterasaun ba lei númeru ida ne'ebé mak sai hanesan kabaleiru ba lei orsamentu retifikativu nian. Nonu governu, deskulpa. Iha orsamentu retifikativu ida-ne'e, governu mai ho nia polítika rasik atu halo redusaun ba iha tetu orsamentu 2023 ne'ebé maka aprova tiha ona iha tinan kotuk. Iha redusaun ida-ne'e, liuliu iha redusaun fundu petrolíferu, governu pretende atu halo redusaun 137,8 milhões de dólares husi fundu petrolíferu, no mós halo redusaun ba iha reseitas não fiskais hamutuk 29,1 milhões de dólares. Husi totál ne'ebé mak halo redusaun ba reseitas não petrolíferu, no mós reseitas não fiskais hamutuk 166,9 milhões de dólares. Karik ita halo redusaun ba iha gap ne'ebé mak governu halo alterasaun husi hatudu 195,2 milhões de dólares, sei iha gap ida iha 28,3 milhões de dólar amerikanu. Ha'u-nia perguntas ne'e, ha'u fó iha audiénsia públika, mas seidauk iha tan respostas. Iha redusaun ne'e mós, ami halo análize no mós ba iha dokumentus ne'ebé mak governu providensia mai iha komisaun, ne'ebé mak iha kada ministériu sira-ne'e sofre alterasaun ho montante 245,2 milhões de dólares kada ministériu hetan mós alterasaun i diminuisaun i kontribuisaun ba redusaun ba iha orsamentu retifikativu. Ha'u-nia pontu de vista katak redusaun ba iha despezas di'ak, maibé ita mós tenke haree ba iha ninia saida mak governu anteriór halo ona. Por ezemplu, ohin iha señór Primeiru-Ministru ninia intervensaun katak sei hapara kontratu barak ne'ebé maka halo iha tempu barak nia laran, governu nia mandatu atu kotu. Será que ida-ne'e la prejudika kontratu sira ne'ebé mak ita iha ho kompañia sira? Ita halo ba husi kompañia sira bele lori ita ba iha tribunál hanesan iha tinan hirak liubá, kuandu ita la kumpre kontratu sira-ne'e, kompañia sira sei lori ba. Maibé ha'u hakarak ko'alia kona-ba estrutura orsamentu ne'ebé mak governu hatama hodi halo alterasaun ba iha lei-lei ne'ebé mak depois ita introdús atu halo alterasaun ba iha despeza subsetores administrativu no mós klasifikasaun ekonómika. Iha orsamentu retifikativu ida-ne'e, governu sei halo redusaun ou aumentu katak despezas pesoál sira sei la hetan alterasaun, maibé sei hetan aumentu 5,7 milhões, reprezenta 1,4%, hodi sustenta governasaun foun ho ninia dekretu, ho ninia lei orgánika sira ne'ebé mak foin aprova liubá. Iha akizisaun de bens korrentes ne'ebé mak governu hatama mai iha Parlamentu Nasionál iha hodi halo análize ba despeza sira-ne'e hotu, iha despezas akizisaun bens korrentes ne'e governu la hatún i halo aumentu ba iha 9,3 milhões, reprezenta 11,7 milhões de dólares. Reprezenta 11,7%, deskulpa. Iha akizisaun de servisus korrentes, ne'ebé maka governu halo alterasaun, iha redusaun 34,5 milhões de dólares, reprezenta 12,3%. No mós iha rendas, governu halo redusaun ba iha 14,4 milhões, ne'ebé mak reprezenta 53,5%. Iha mós transferénsias korrentes ne'ebé mak governu halo redusaun ba 80,2 milhões de dólares, reprezenta 13% husi transferénsia korrentes sira-ne'e. I mós governu halo redusaun ba outras despezas korrentes ne'ebé mak hatún 4,3 milhões, reprezenta 68,6%. I akizisaun de bens kapitais móveis i fiksu, governu halo redusaun ba 48,6 milhões de dólares, reprezenta 14,8 milhões de dólares. No mós, governu halo redusaun ba iha. Tanba ita ko'alia kona-ba despezas administrativas sentrais de klasifikasaun ekonómika, ita ko'alia kona-ba administrasaun sentrál, ita ko'alia kona-ba administrasaun RAEOA, no mós ita ko'alia kona-ba seguransa sosiál. Ne'ebé maka hetan redusaun husi administrasaun sentrál hamutuk 9,3%, husi orsamentu, tetu orsamentu iha governu anteriór. Ne'ebé mak Parlamentu Nasionál aprova iha tinan kotuk. I iha redusaun iha RAEOA Agency, governu halo redusaun ba 36,2 milhões de dólares, reprezenta 30,2% husi tetu orsamentu ne'ebé mak Parlamentu aprova, 120 milhões. No mós, governu pretende halo alterasaun ba 8 milhões de dólares ba iha seguransa sosiál, ho governu hanoin katak atu tau fila fali 7 dólar ne'e iha ninia fatin. Tanba ne'e mak ami haree katak redusaun sira-ne'e. Deputada, por favor, conclua. 5 minutos. Señora Prezidente, ha'u hakarak halo krítika uitoan, ha'u taka ha'u-nia intervensaun, ha'u hakarak halo krítika uitoan ba giaun ida-ne'e, tanba giaun ida-ne'e mezmu ke aprova iha líderes bankada, maibé tempu ne'ebé mak fó, akumulasaun ne'ebé mak fó ne'e, tuir loos bankada jere para halo. Tanba la'ós hotu deputadu hotu-hotu atu ko'alia, tanba ne'e mak deputadu sira jere nia tempu, hodi determina tempu ne'ebé mak iha. Ha'u halo krítika ba ne'e tanba desizaun ne'e halo sala iha líderes bankada. Mezmu asin, desizaun plenária soberana ita atu halo. Tanba la'ós deputadu hotu-hotu atu ko'alia. Señora Prezidente, em exercício. Sin, señora deputada, ha'u atu fó resposta, por favor, taka micro. Ha'u atu hato'o de'it katak sujestaun ba 5 minutos ne'e foi proposta pelo chefe da bancada da Fretilin, de maneira que a Conferência dos Líderes apoia esta sugestão. Muito obrigada, senhora deputada. Por favor, conclua. Obrigada, señora Prezidente em exercício. Kuandu ita halo aprezentasaun ba estrutura orsamentu, kuandu terik de'it kada hanesan ne'e, povu la hatene de'it sé mak reprezentante povu ko'alia. Tanba ha'u seidauk halo konkluzaun ba iha ha'u-nia aprezentasaun ba estrutura lei ne'ebé mak halo alterasaun, ne'ebé mak afeta ba vida povu nian. I agora ha'u halo para ema dehan ha'u ko'alia saida. Por favor, deskulpa, señora Prezidente. Mas prontu, ha'u eskreve fali ba segunda vez, karik ita-boot fó tempu ba ha'u atu kontinua halo ha'u-nia intervensaun tanba ha'u mós tanba Komisaun C ne'ebé mak haree halo análize ba iha estrutura orsamentu ne'e, señora deputada. Ha'u não sei qual tempo, depende da grelha da bancada parlamentar da Fretilin. Ainda tem grelha, inscreve, ha'u sei fó tempu. Muito obrigada. A seguir, distinta deputada Maria Angelina Sarmento. Muito obrigada, senhora Presidente do Parlamento Nacional em exercício. Mais uma vez, bom dia ba Exelénsia sira. Ami rona ho kuidadu tebes señór Primeiru-Ministru ninia diskursu abertura debate orsamentu retifikativu i aprezenta observasaun krítiku ba governasaun sira anteriór nian. No iha ne'ebá dehan katak povu sente katak buat ruma la'o di'ak. Iha nonu governu nia programa orsamentu retifikativu pretende atu redús husi orsamentu vijente 2,16 mil milhões, ba 1,96 mil milhões, ho razaun fundamentál katak to'o agora kapasidade ezekusaun ne'ebé ki'ik, kestaun kona-ba sustentabilidade fiskál, kualidade orsamentál, fó atensaun prioridade ba nonu governu nia prioridade, no hametin efisiénsia no transparénsia ba Orsamentu Jerál do Estadu. Deklarasaun ida-ne'e maka hato'o husi membru governu em reprezentasaun husi señór Vise-Ministru das Finansas iha audiénsias loron rua iha Parlamentu Nasionál. Razaun seluk maka husi orsamentu retifikativu ne'ebé mai hamutuk ho alterasaun ba artigu 2, ligadu ho taxas no impostus, tanba produtu sira ho taxa direitu aduaneiru de importasaun sa'e ba 5% i halo inflasaun mós sa'e husi 7% até 9%. No ekonomia ita-nian seidauk rekupera loloos depois de COVID-19. Razaun hirak ne'e balu ami aseita, maibé balu mós ami haree labele justifika. Tanba tinan ida-ne'e, a Ita hotu hatene katak Timor-Leste enfrenta amu polítiku i lori mós konsekuénsia ba nivel taxa de ezekusaun, i em relasaun ho kualidade orsamentária, sai mós razaun ida. Maibé ami mós la konvensidu katak ho prazu fulan 5 nia laran, ne'ebé governu pretende atu redús ita-nia orsamentu vijente ba 1,96 mil milhões de dólares. Ne'e mós bele hametin efisiénsia no transparénsia ba OJE. Ida-ne'e mós labele justifika tanba governu pretende atu la halo tuir ba saida mak hakerek iha Lei Enkuadramentu Orsamentu, Lei LEO, hodi elimina tiha Lei das Grandes Opções do Plano, no hatuur fali artigu ne'e ho naran Plano Anual de Investimento Estratégico. No elimina mós orsamentu por programa. Rua ne'e sai hanesan dixiplina ba Parlamentu rasik, no mós ba governu, atu iha implementasaun sira tenke enkuadra ho buat ne'ebé mak Parlamentu aprova ona, atu fó ba governu hodi ezekuta. Para ida-ne'e ita hanaran dixiplina orsamentária. Maibé ligadu ba sustentabilidade, razaun de sustentabilidade fiskál, ne'e ami aseita tebes. Tanba ita hotu preokupa ho ita-nia rezerva iha Fundu Petrolíferu ne'ebé tinan 10 nia laran Timor-Leste sei hasoru presipísiu orsamentál. Nune'e reseitas ne'ebé ita hetan husi bai-undan sei la sufisiente atu bele sustenta ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu depois de 2023. Kona-ba alterasaun Lei LEO no Lei Tributária, ami preokupa tebes tanba Lei LEO muda lei estruturante. I governu aproveita kavaleiru orsamentál hodi lori artigus hamutuk boleia tuir 18 artigus ne'ebé mesak importante no esensiál de'it hodi regulariza lala'ok implementasaun Orsamentu Jerál do Estadu. I preokupasaun ida-ne'e hatete mós iha reitera fila fali iha relatóriu Komisaun C nian katak iha lejizlatura anteriór mós, deputadus da bankada opozisaun naquela altura, durante debate espesialidade Lei LEO, hatete atu aprova lei ne'e ho kuidadu. Relatóriu paresér ne'e mós dehan katak atu halo alterasaun ba Lei LEO no Lei Tributária tenke iha diskusaun ida profunda no kuidada. No ida-ne'e só bele halo liuhusi aprezentasaun proposta alterasaun ba lei separada, atu permite mellór ponderasaun no kuidadu hodi revee artikuladu sira. Bele konfirma fila fali iha relatóriu i paresér da Komisaun C, pájina 26, alínea 4. Nune'e mós iha rekomendasaun Komisaun C nian iha alínea A husi pájina 36. Ho nune'e ami empresta liafuan ita-nia alterasaun ida-ne'e bele halo ho lufu-lafu no pániku, tanba duni hela tempu 120 dias mandatu. Ida-ne'e sei la altera lei ne'ebé, se lei ida-ne'e atu altera, se la altera, bele prejudika governu nia prazu 120 dias, no bele atraza preparasaun OJE 2024. Hanesan razaun ne'ebé governu dispõe. Hanoin ha'u-nia tempu, señora Prezidente, para. Muito obrigada, señora deputada. Kona-ba interfaze katak konsensualmente konkorda líder bankada, tanba ida-ne'e molok deputadu ida atu ko'alia, halo intervensaun, favór ida dentro dos 5 minutos. Muito obrigada. Tuirmai, distintu deputadu António Gabriel. Muito obrigado, señor Prezidente. Ami Internasionál, depois da komponente da meza. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, nonu Governu Konstitusionál, no elenku governamental tomak, maka ami respeitu, maluk distintas deputadas no deputadus de uma demokrasia ne'ebé maka ami respeitu, maluk jornalista sira, no jornalista internasionál no nasionál, no ba povu doben Timor-Leste, no ha'u ouvinte balu ne'ebé sensibiliza ha'u-nia lian, husi uma demokrasia ida-ne'e, ha'u-nia saudasaun fatin. Haksolok tebes, rona ho atentu ba diskursu Sua Exelénsia, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Comandante em Chefe da FALINTIL, atuál Primeiru-Ministru, iha okaziaun ba aprezentasaun husi proposta lei kona-ba orsamentu retifikativu tinan 2024. Ohin, data 2 de agosto de 2023, atu ha'u reprezenta bandeira KHUNTO, atu ami-nia fulan rua. Saudasoens ba sidadaun timoroan tomak ne'ebé akompaña hela ita-nia debate ba ohin loron. Relembra fila fali, debate ne'ebé ita realiza iha uma demokrasia ida-ne'e, kona-ba debate programa nonu governu konstitusionál, ne'ebé hamutuk ita deklara apoiu másimu. Ita labele haluha, katak agora daudaun, ita hamutuk iha uma demokrasia ida-ne'e, tanba povu Timor-Leste. Hodi nune'e, buat ne'ebé importante, maka serví povu Timor-Leste ne'e tenke sai ita-nia prioridade ba dahuluk. Haree didi'ak katak de'it toni Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia asuntu kona-ba proposta de lei de alterasaun do Orsamentu Jerál do Estadu ba tinan 2026, Orsamentu Retifikativu. Ho nia lema dehan katak, consolidando e transformando a prestação de serviços através da melhoria do sistema de gestão e das estratégias de investimento. Iha buat ida maka bankada Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor-Leste apresia, maka atu asegura rigór boot no transparénsia ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu no mós kontas públikas, maka propoin alterasaun ida ba Lei númeru 2/2022, datadu 10 de fevereiru, enkuadramentu do Orsamentu Jerál Estadu e da Gestão Financeira Pública, oportuna mós biban ba governu inisia preparasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2024. Ho ninia regras foun sira. Finalidade propoin mós alterasaun ida ba Lei númeru 8/2008, datadu 30 de junho, Lei Tributária ne'ebé altera Lei númeru 5/2019, datadu 27 de agosto, ba klarifikasaun konseitu ba estabelesimentu estavel previstu iha Lei Tributária. Ho sentidu governamentál, nonu governu konstitusionál husu mai Parlamentu Nasionál ho pedidu de prioridade no urjénsia. Iha ne'e bankada KHUNTO nia fuan nakloke, hodi hatete katak orsamentu maka raan ba Estadu. Wainhira governu iha osan, klaru, governu bele mós hodi hala'o dezenvolvimentu. Kuandu ne'e iha debate ne'e bankada KHUNTO husu atu ita iha debate ne'e, hamutuk ita debate hodi di'ak nune'e bele rezulta lejizlativa ida, lejizlativa ida ne'ebé produtivu no útil, hodi hatán ba espetativa ne'ebé nasaun hatuur, nune'e mós ba bem-estar povu ninian. Ohin, ita hamutuk iha uma demokrasia ida-ne'e, hanesan oportunidade únika ba ita tomak, deputada no deputadu, no membru governamentál tomak, serví ita-nia nasaun, joven Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Momentu ida-ne'e, bankada KHUNTO haksolok hodi agradese ba Aman Maromak ho nia bensaun ne'ebé konsede, vou finalizar agora, vou finalizar. Nia bensaun ne'ebé konsede mai ita hotu hodi serví husi órgaun soberania ida-idak. Liuhusi debate ida-ne'e, ita debate ho nakloke, justu, onestidade tomak, ho objetivu finál, ho razoens no oferese alternativa konstrutiva, presiza hetan respeitu husi Parlamentu Nasionál no órgaun ezekutivu rasik. Hodi nune'e, maka bankada KHUNTO hato'o parabéns ba nonu governu konstitusionál, ne'ebé lori ona orsamentu retifikativu mai uma demokrasia ida-ne'e, hodi hatán ba povu nia hakarak. Muito obrigado, Senhora Presidente em exercício. Muito obrigado, senhor deputado. Tuirmai, deputado Luís Roberto, faz favor. Obrigadu ba temo, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál. Bondia ba ita-boot, ba membru meza tomak. Bondia mós ba Exelénsia Primeiru-Ministru, ba membru governu tomak. Bondia mós ba kolega deputadu sira, audiénsia tomak i povu Timor-Leste. Bankada KHUNTO nia minutu 15 de'it, ami ko'alia barak de'it. Primeiru, ha'u hakarak ko'alia katak, primeiru, ha'u hato'o apresiasaun boot ida ba iha Komisaun C, ne'ebé maka halo preparasaun ne'ebé kapás tebes, inklui mós komisaun sira, Konstituisaun ne'ebé estabelese Parlamentu ne'e, hotu-hotu nia rekomendasaun. Ne'ebé ha'u apresia ba ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hale'u uitoan ba iha atu halo alterasaun ba iha lei tributária nian ne'e, kona-ba atu hato'o taxa. Ne'e governu halo foti iha rua de'it, atu hato'o taxa tributária ne'e. Ida maka atu halo be, halo diminuisaun taxa produtu be açucarados nian. Depois be segundu maka kona-ba halakon be aumentu taxa 5% ne'e, fila ba iha 2,5%. Maibé ha'u hakarak hatete ba Exelénsia Primeiru-Ministru, ba governu tomak, iha Timor-Leste ne'e nia impaktu boot ida maka iha merkadu metan ne'e. Merkadu metan, Angola merkadu metan katak ilegál ne'e. Ne'e mak maka'as iha Timor-Leste ne'e. Ita ne'e kontrola mak simu ba ida-ne'e. Entaun ida-ne'e mak afeta mós ba ita-nia reseita doméstika ne'e. Ba ita-nia ema sira ne'ebé maka hanesan emprezáriu sira, timoroan sira ne'ebé maka iha Timor, de vez em quando afeta ba sira. Tanba sigarru ilegál sira-ne'e folin, de vez em quando fa'an hanesan, depois la iha taxa ba sira, la selu taxa, entaun ita-nia reseita doméstika mós, de vez em quando. Ne'ebé lei ne'e ita bele altera. Tanba atu leo fali, atu sala lei ne'e ita bele altera kuandu atu fó vantajen ne'e. Importante atu kontrola ne'e. Kontrola aban-bainrua ba futuru ne'e. Tanba lei tributária ne'e kuandu ita halo alterasaun, mas kontrola mak la masimu nafatin, nafatin, hanesan ne'e. Importante mak kontrola ne'e, importante. I ikus liu mak ha'u hakarak hatete de'it, ita-nia ba planu ida be atu hadi'a ita-nia kresimentu ekonomia ne'e maka hadi'a ekonomia rai-laran ne'e, atu hasa'e produsaun rai-laran ne'e, ita presiza haree duni, iha setór agrikultura ne'e, presiza haree. Tanba maun Sabino ne'e, hatene, tanba eis-ministru agrikultura hatene muito bem. Ha'u ko'alia de'it katak ita-nia, atu hasa'e ita-nia produsaun rai-laran, mas ita-nia natar sira be agora be potensiál di'ak ne'e abandona tiha, depois balu mós halo tiha, uma iha laran hotu tiha, maka ha'u la hatene atu hasa'e produsaun ne'e, ita potensiál ne'e la hatene. Jadi, ita presiza planu oinsá atu bele. Oke. Ha'u foti nafatin ezemplu ida hanesan ba iha ami-nia parte leste Manatuto ne'ebá, ho Vemasse ne'ebá, ne'e natar sira potensiál di'ak ne'e, halo tiha uma iha laran hotu. Inklui Maliana hotu. Balu halo tiha uma iha laran hotu ne'ebé natar ne'e, ida halo tiha uma, ita proses produsaun ne'e, hatene be loos, ita presiza haree ba iha. Ida mak ha'u hato'o, Presidente, Primeiru-Ministru, ba ami prontu, ami prontu ba apoiu nafatin, importante maka ninia implementasaun i kontrola tuir másimu para lei sira ne'ebé ita alterasaun. Obrigadu. Obrigada, señór deputadu. Tuirmai, antes de ita ba intervalu, ha'u foti ba deputadu Dário Medeiros. Obrigadu. Bondia ba Prezidente, bondia ba Primeiru-Ministru, distintus, distintas deputadu sira hotu, overall nai tomak. Ba debate ba orsamentu retifikativu ida-ne'e, depois de ha'u rona tiha diskursu husi Exelénsia Primeiru-Ministru nian, orsamentu ne'ebé mak mai, hetan kortes maka'as, liuliu ba infraestrutura nian, até kuaze 25 milhões pela sala. E orsamentu ida ne'ebé maka povu durante ne'e hein hela. Tanba orsamentu ida-ne'e bele fó benefísiu direta ba povu. Tanba nia boot maka'as liu ba infraestrutura. Ne'ebé povu barak atu asesu. Maibé orsamentu ida-ne'e kuat tiha ona. Tanba ne'e maka ha'u ne'e ha'u la halo komentáriu, maibé ha'u hakarak pergunta de'it. Kortes ba orsamentu ho montante boot ida hanesan ne'e, iha prejuízu ba Estadu ne'e iha ka lae. Por ezemplu, hanesan, se ita halo kortes, signifika projetu sira ne'ebé maka la'o hela, i projetu sira ne'ebé maka iha ona aprovizionamentu la'o, prosesu la'o hotu tiha ona. Tribunál das Kontas fó tiha ona ninia vistu préviu fó hotu tiha ona. Maibé ohin ita halo fila fali kortes ida boot hanesan ne'e, iha prejuízu ka lae. Ezemplu de'it hanesan aeroportu iha Ulun Lobato. Se ita korte ne'e impaktu ba ida-ne'e iha ka lae. Ita halo kortes ne'e impaktu ba estrada sira ne'ebé loke husi Laga ba Baguia, husi Waioka ba Quelicai, sira-ne'e impaktu iha ka lae. Ida-ne'e ha'u-nia preokupasaun. I ida seluk mós ha'u hakarak atu ko'alia ne'e, estrada sira ne'ebé maka hetan mós empréstimu husi Baucau ba Viqueque. Baucau ba Venilai, prosesu la'o hotu tiha ona. Kuaze iha 95% ida estrada konklui hotu ona. Agora estrada husi Venilai ba Viqueque ne'e, iha patin ne'e, iha fatin ne'e. Tanba kompañia lokál ida maka trava hela prosesu ne'e iha ne'e. Kuaze tinan 10 ona. Uluk iha fulan Novembru, se la sala, tinan ida liubá, Primeiru-Ministru oitavu governu nian bá ko'alia direta ho diretór kompañia. I diretór kompañia konfesa katak nia la iha kapasidade atu bele halo servisu ida lalais. I fó tempu ba nia fulan neen nia laran para nia bele konklui nia servisu ne'e. Mas to'o ikus mai nia la konsege kumpre saida mak nia promete ba Primeiru-Ministru oitavu governu konstitusionál nian. Ikus mai konsege hapara tiha ona nia. Mas agora nonu governu ida, ho rigor, rigor la halimar, hakarak atu halo avaliasaun, buat hotu-hotu tau tuir ninia dalan. Tenke ho prosesu ida ne'ebé maka di'ak liu, atu fó garante ba kualidade projetu sira iha kraik ne'e. Agora, fó fali lampu verde ida ba nia, nia hahú servisu fali. Se komunidade Viqueque, povu Viqueque ne'e iha direitu ka lae atu bele goza mós osan empréstimu sira-ne'e. Tanba kompañia ida ne'ebé atu halo estrada husi Viqueque Same to'o de'it 7 kilómetru de'it. Kompañia lokál ne'e mós halo 7 kilómetru, nia trava kilómetru. Tanba ne'e mak ha'u hakarak fó esplikasaun ida-ne'e mai, para povu ne'e bele kontente. Tanba dala barak povu kestiona kona-ba prosesu ida-ne'e. La'ós ida-ne'e de'it, projetu sira uma naroman ba povu mós hetan kortes kuaze totál. Atu halo fila fali avaliasaun ida, saida ba ida-ne'e. Bele esplika mai tanba uma naroman ba povu ne'e, ninia benefísiu direta ne'e povu ne'ebé kbiit la iha duni, povu ne'ebé ladún iha kbiit bele halo nia uma di'ak. Ida-ne'e. Mas agora kortes hotu ona. Maibé ha'u komprende, ba ha'u komprende. Tanba povu rasik mak hakarak. Povu rasik mak hakarak para bele kortes. Tanba fó konfiansa duni ba CNRT atu ukun. Mak ne'e. Obrigadu barak. Muito obrigada, señór deputadu. Antes de ita bá intervalu, ha'u atu husu de'it ba distintus deputadu sira. Tenke ba kestaun ne'ebé ohin koloka, inísiu ho submissão ou debate da proposta de lei ho nia alterações ba lei rua. Iha lei tributária, no mós lei enkuadramentu jestaun finanseira. Ita bele bá haree iha análize da proposta de lei na ótica das finanças públicas, iha pájina 20 a 30, iha análize da proposta de resolução T, nune'e mós atu fó hatene, fó hanoin ita fali katak alterasaun ba lei rua ne'ebé mak iha inside iha lei orsamentu retifikativu, não é kavaleiru orsamentáriu, i la'ós fó ba ita, iha Orsamentu Jerál do Estadu 2023 em si, ita altera lei tributária dentro da lei do OJE em si. Ne'ebé ha'u sei la dada naruk ba rezumu ba esplikasaun, orsida molok ita tama fila fali mai, ita sei kontinua ho intervensaun antes de ita fó ba membru do governu responde. Muito obrigada. Intervalo 15 minutos. Muito obrigada.